Pamiarsa, dasan rahina sadurung pamilihan umum pemilu warsa 2024, Badan Pengawas Pemilihan Umum Bawaslu Kabupaten Buleleng antuk sinarengan nglantik 2203 benang diri pengawas tempat pemungutan suara PTPS sawewengkon Kabupaten Buleleng sane wedar ring pepitu genah. Ketua Bawaslu Kabupaten Buleleng I Kadek Carna Wirata maosang, PTPS sane sampun kalantik inucap mastikayang samian proses pelaksanaan khusus TPS sida mamargi anutin undang-undang, pengawasan, panduan tur tata cara sane patut kalaksanayang ring TPS miwah nelebang netralitas. Lianan punika, Kadek Carna mastikayang samian proses saha tahapan pemungutan tur perhitungan suara ring pemilu warsa 2024 sida mamargi anutin uger-uger. Pengawas TPS dibentuk berdasarkan peraturan perundang-undangan. Jadi dibentuk oleh Undang-Undang 7 tahun 2017. Tentunya kewenangan dari kawan-kawan pengawas TPS juga diatur di dalam ketentuan peraturan perundang-undangan, yaitu Undang-Undang 7 tahun 2017. Nah, hal-hal yang menjadi perhatian kawan-kawan pengawas TPS adalah nanti harus mengawal pergerakan kotak suara dari tempat pemungutan suara ke PPS. Nah, jika itu kemudian tidak dilakukan oleh kawan-kawan pengawas TPS, itu bisa berpotensi dipidanakan. Selanturnyane panyiuan petugas PTPS inucap pacang kasiagayang ring samian TPS sane sampun kasiagayang olih KPU Buleleng kantos 2203 benang sane wedar ring samian kecamatan ring Kabupaten Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV.